Hamu halak Galilea nasom magohai isedo mandormai hamu ainunga pola songon na ginobag di ida matamunda Jesus Kristus na taksiragi sasadaon manay boto kusian hamu sian ulaon patik do di jalo hamu to di manang sian jamita hapo siaoni songoni hape hami maoto di bagasan to di do pamukaan na gabi di bagasan daging ma pangujungina tung magopo ma panaonon muna nasay gunangi molo tung magopo ope patongon na patongon to di itu hamu jala mangulaon aka hakogong di bagasan hamu nasian ulaon patik do di ulai manang sian jamita hapok siaw ni songon di si Abraham di hapok siai do debata jadi do di jujur tiba nagabi hati gurana asa boto hamuma akka nasian hapok siaon ido anak ni si Abraham alai di boto suratihian nasian hapok siaon ido pitoran di debata akka si pelibigu gabe di barita untuk si Abraham makite siako pasu-pasuon salut bangso on pe akka nasian hapok siaon ido di pasu-pasu rap do si Abraham na por siai ay hona togu do saluhut na naing magulaon patik ay natak surat do hona buga do ganup na somian di bagasan sasude natak surat di buku patiki asa di ulaon alai tadap do na sewadong dapotan hati koran di jolo ni debata baino ni patiki ay namangulu mapakti korari sian hapok siaon alai dang sian hapok siaon ni anggo patiki ay namangulausa ido namangulu baino ni ditobus Kristus sido hita sian buga ni patiki tina hona buga ibana humokop hita ay natak surat do hona buga do naganup ganup na tagatung di hau ay di bagasan Kristus naing songgop tu halak sepebegu pasu-pasu na tu si Abraham asa ay di bagasan Kristus naing songgop tu halak sepebegu pasu-pasu na tu si Abraham asa magiti-hiti hapok siaon tajalo tot dina pinagbagai-bagai ali akadongan ada ni hita jolma magi nginisanna padan testamen ni jolma dong gawe hot dang diose dang ditabai ang waka baga-bagai di hatau do tu si Abraham do tu pinopagna dada di dok do hot tu aka pinopagna songon tu na deak tung tu nasada do hot tu pinopagmi ninna iro Kristus lapatan na ia padan testamen nom pinahot ni debata dang tak pasokot patigi lau manudati baga-bagai ay 420 tahun do upudiko ay molo sian patiki panianon dang besian baga-baga alai di basa-basa on debata doi tu si Abraham dalan baga-baga tu dia matong patiki tita bahot doi alerniaka pangalausion pai maropo paran na puna baga-bagai jala magiti-hiti akasugu-sugani di patongon tu tangan ni pangulu alai dada na patuge-tugen sabariba ia pangulu alai sada do angko debata asa mangalo akka baga-baga ni debata do patiki dao mahanggoi ay out di lion patik na tuk pangoluhon sian patiki matongon hati kuani alai di susurati dosa luhut na tu bagasan dosa asa di lion baga-baga na maghite-hite hapok siaon di Jesus Kristus tuakan na hapok siai alai tagan sogo hapok siaon taghurung do ita di bagasan patik jala di hisu managam hapok siaon nanaing patada honon dobe asa gabe songon si parokot do patiki mambuan hita tu Kristus asa sian hapok siaon hita di pitori alai dunggo hapok siaon ni dang beginom goman ni si parokot hita ay saluhut do hamu anak di debata maghite-hite hapok siaon di Kristus Jesus ay Kristus siro di paguloson hamu sure hamu nang tagdidi tu bagasan Kristus dan magdia ibag di si Jahudi manang junani hatoban manang anak mata bawa manang pagapuan
ay sada daw hamu sa luhuna ti bagasan Kristus Jesus. Aliango Kristus na puna hamu pinopag ni Abraham do hamu atong jala panian mangihuton bagay-bagay.